Ndikulandireni kulikonse kumene mukutionera madzulo ano. Ndine Brian Banda ndi programu inanso sabata ino ya Tikudziweni. Programu imeneyi ya Tikudziweni tidayipanga kuti tidzidziwana ndi anthu amene akuchita zinthu zosiyanasiyana mdziko lathu lino. Timadziwana ndi andale, mafumu, osewera mpira, oyimba, azibusa, mashehe, kuti tiadziwe kuti ngati anzathu angathe, ifenso tingathe. Lero tachitika mwayi kwambiri. It's not quite often imene timacheza ndi mafumu. Amfumu Chingalire, ena inu mukuwadziwa ndi amfumu akulilongwe, koma amfumuwa mukuwadziwa ngati oyimbanso Beni Mankhamba. Koma pano simungangontchula kuti Beni Mankhamba, ndi mfumu. Amfumu Chingalire, tikulandireni, koma ndizitivutatu. Zikomo. Macheza ake ticheza ngati mfumu kapena Munene amugwade. Ayi, mserero. Apo mwadero baba mkuu yena. Ya, koma ndikadzabwera mudzawuza kuti ayi, uyu ndi mzanga. Ya, zibe zimezo. Ayi, mserero. Olo kuti mubwereso sikuti mwinaso simungaonane ndi ine ya. Ayi, ayi, ine ndauza zachibwana, tangotsekulani apa. Ndauza atachita zachibwana, tatsekulani apa. Eh, zikomo. Kuli bwanji kulilongwe? Ah, kuli bwino. Ah, kaya kuno kutauni. Kuno kutauni kuli bwino. Eh. Kodi ndiye kuti ufumu umweniweni? Ah, ufumu weniweni. Ine Ufumu ndimaona somakhala onamiziraso. Ufumu weniweni. Ine ndimaona ngati kuti mwina ndi zachibwana. Ayi, ufumu unalowesedwa ufumu 2010. Ayi. Eh, madala atanisiya ndiye basi nakhala ngati Madala anali mfumu? Anali mfumu, eh. Oh. Ndiye anawunika azimayi, anawunikira unikira kuti ndani wina amene tsopano Ndi angapitirize adagwira ntchito. Adagwira inu. Nkuzapezeka kuti Alili kugwira ameneyo. Eya, ndithu. Oh. Ndiye pano pandi afumu ndithu Achingalire kwa T/A Kalolo, chakumadzulo kwa Lilongwe. Koma kwambiri timatchuka kuti kunsalu. Oh, kodi ndi kunsalu, eh? Nse uja wa Old Airport, Old Air Wing uja, eh. umene uja, about 30 kilometers uchokera mtown ukafika kumeneko. Ndiye mukukhala umeneko? Kwambiri ndikukhala pano pa kumuzi chifukwa cha zintchito zimene ndikupanganso zina, osati za ufumu zokhazo yayi. Mukupanga chani? Kuli ngati kabungwe kamene nakhazikitsa kamene ndimapanga zosiyana, zophunzitsa ana, zophunzitsa community ya mdera lathu, kugwira ntchito limodzi mpaka iya zikuyenda ndithu, zoti munthu kumasangalala mu mtima kuti pali china yake mbeni kupangako ku chitukuko cha dziko. Ndithu. Inuyo amene? Ineyo. Ndiye kabungwe komakacholera? Timati Chingalire Rural Growth Center. Oh. Ndi center ndithu yoti ikukhazikika panopo, ambiri akupindula nayo kudera kwathuko. Chingalire Rural Rural Growth Center. Yeah. Ndiye mmaphunzitsa anthu? Osati kuphunzitsa kokha, ndi malo ophunzitsa komanso kudzaphunzira, chifukwa ena amabwera kudzaphunzitsa, ena amabwera kudzaphunzira. Odzaphunzitsa amachokera kuti? Ngati inuyo mutati mwafuna kuti muli ndi mfundo zanu zoti mufuna kuwaphunzitsako anthu, mwina kaya za mmene mayankhulira pa makamera, achinyamata tizasonkhetsa, a Brian Banda aja ndi amenewa, mwasimwauza ati timapanga chonchi, timapanga chonchi. Ndithu, ndiye munthu amayenera tiziphunzira komanso kuphunzitsana. Zoona, Ndiye eh. malo ake na amenewo. Ndi anthu amabwera umakumana pamenepo? Amabwera ndithu, mazakumana. Pali club ya azimayi, ya chinyamata, komanso misonkhano imachitikira pamenepopo. Komanso mmene tikupita kutsogolomo ndi malo otinso ali ngati center ya za arts, zachikhalidwe. Panopo mabandiso amabwera, ma Black Missionaries, achina Bile onsewa ayimbayimba kumeneko. Tikumanganso ngati munthu woti wa ntchito za ine zoyimbayimba, sikufuna ndizisiyire pompo. Ndiye ndikukhazikitsanso kamalo kokha ngati imene timayidziwira masiku ano ati Blantyre Cultural Center. Eh, ndithu zimene tikupanga kwambiri kumuzi. Ii, mfumu ya chitukuko, eh? Ii, ambiri akutero. So 10 years now, about 8 years, eh? Yeah. 8 years now, muli mfumu. Zikuyenda bwanji mweneko? Ufumu wa ineyo sikuti ndiwovuta kwambiri, chifukwa ndoti ndiwapachibale, siuli ngati ufumu umene umakhala kuti mitundu yosiyanasiyana ya anthu, ndiye milandu sikwenikweni ya, chifukwa kwambiri zapachibale. Plus kugwira ntchito zimene anena ndikuyambisa zija zimene ndikupanga kumuziko, nzoti mafumu ena tikugwira ntchito limodzi, kuthandizana zachitukuko zakudera kwathu. Ndiye ufumu wake ukhala ngati ndikuja kuti ndikumanjoya, osakhalanso pampandipandi kwambiri ya. Kodi ena amakhala pampanipani? Kwambiri. Eti? Mamidzi yoti yokhazika ikuluikulu kumakhala nanga si anthu osiyana kumene akuchokera. Ena mwina zawo za makhalidwe aumbava, ena mwina za umfiti. Izi ndizi ndiye kumakhala kokana kokana, ukakhala kuti mudzi wake ndi wachoncho. Ndiye ndiyamikira Ambuye kuti mfumu wa ineyo ndiwoti sindikumana ndi zokhoma. Mwina azingira koma ndi mavuto, ndiye kuti mwina kwa ena ake akubala zaba mbatata m'munda, izi ndizi, ndiye kumakhalanso kwapasa tizilango take ta saizi tinatake. Umapenga chilango ndi Eh. Oh. Ya, umayenera, munthu akalakwa amayenera Ndi amamgwira kubwera naye kwa inu? Eh, osati umugwiratu ngati kuti zomangana nyakula chanchani. Ukamtenga kumbweresa pabwalo basi, kukhala naye Ndi pasi. Inu mumatuluka mutavala And mfumu, muziwenso kuti mfumu sikuti umayendesa kwambiri ndiwe mfumuyo, umakhala ngati iwe ni mtsogoleri, chifukwa pamakhala anthu mbalimo amene amatchedwa nduna zija. Ndiye kwambiri iwo aja ndi amene ali ngati mikhalakale, nzeru kwambiri zimachokera mwa amene wawo. Iwo amangokuza zinthu zothaitha kuti amene zakhali amu ifenso tinawunikira chonchi. Yeah, so imakhala ngati So they make your job pretty easy, isn't it? Kwambiri, yeah. Chifukwa iwo aja ndi amene kuti akuzitsata kwambiri. Kusiyana ndi iweyo amene akusankha kumeneyo. Ndithu. So za ufumu, apart from tsitsi, wasinthanso chani moyo wanu? Chinanso wasintha kwambiri mwina ku makhalidwe aineyo. Nthawi imene ndimapanga kwambiri zoyimba zija, sindimaganizira kwambiri za anthu andera line. Eh. Eh, kwambiri nanga sindimakhala mtawuni, mwangopanga zonjoya mtawuni. Koma pano pamene ndakhala ngati mfumu, pamene ndayamba kumvetsa kwambiri kuti anthu tikuyenera kukhala mothandizana, malinga ndi mavuto amene timakumana nawo mmamizi. Ndiye zimenezo zikulowa kwambiri mutumu, chifukwa nafika point yomayambitsa bungwe liloti tizithandizanapo zina ndi zina. Ntaona kuti mtawuni mumatipusitsa, tiyenera tizikhala odekha, kuganizira kumene tikuchokera ndithu. Ndiye nkhani yoyimba ndi ufumu zimagwirizana? Kwambiri. Kuyimba kumachokeratu kumudzi, ngati ukuimba zachikhalidwe ngati chifukwa ndi kumene kuli magule, mavinidwe achimalawi. Ndiye ndi ufumu ndi advantage iso kwa ine kuti tsopano ndi settled kwambiri kumudzi, ndiye palibe vuto kwambiri, chifukwa nkhani yoyimba ndiyoti inakhazikika ine magazi. Ndikangolandira foni, ah, muzatiimbira kwakuti, basi ndipita ndikayimbe nkubwerera. Ndiye palibe kusokoneza kwambiri, kuyimba ndikuyimbabe. Amakwirana ndeni kuimba? Kwambiri. Olo inuyo mutati mwina birthday party, kuti kaya mwakwanisa zaka zingati, mufuna tizayimbe, tiyimbe, tibwera tizayimbe, sibola ujeni kugwirizana zogwirizana. Oho. Ndithu, ah, ndimayimba. Tsopano ma sisters aja alipo? Ma sisters aja? Aja munkayimba nawo, atsikana aja. Majena Sisters? Eh, Majena Sisters. Ali bandi yonse ilipo, koma kwambiri amakhala m'Blantyre muno. Ndiye timakumana tikakhala kuti pali zochitika. Tsopano tiyembekezere kuti pachita kukhalanso mpaka chimbale china, kapena basi mzingoyimba ngati casual singing ngati mfumu, eh? Ndikumayimba nthawi zonse, ndimatulusa ma single. Za serious? Za serious, koma anthu simwina sadziwa. Ndimatulusa, kungoti nanga si masiku anowa njira zachuluka zoti anthu azimvera nyimbo, ndiye kumati kutumiza uku, ena akumvera uku, ena akumvera, ndiye mwina ambiri akumasemphana nazo. Koma nthawi zonse ndoti ndikumajambula nyimbo, mutu ukadali fresh kumbali ya malimbidwe, mayimbabe kwambiri. Etu. Ndiye tati chapirani imodzi. Ungonena basi. Eh, ha, kuti Iya. tsono tifanirana kuti zindivu ineyo zindivuta, chifukwa inuyo ndikudziwani. Ndiye ndidza ufumu zikundisokoneza Sono kwambiri. ineyo ndimadyera izizi, ndezongoti atyapani anthu aonere basi, dziko lonse lionere, kungoonera basi. Iya, tiwere tigwirizane kenaka kuti mukayimba, mukamachoka muno, mulowere maofesi akuti akuti, mukasaine pena pake. Ah, ah. Iya, ndikulowetsani musiku kwa accounts. Chifukwa zimene tikupanga pano, ma millions akuona m'Malawi muno. Ndiye mafunika munthu nawenso kena kake. Iya, ndanena kuti tikachoka pano mudzera kwa accounts ku akausayinitseni wena wake. Eti? Eh, akausayinitsani. Kuti imbira iti? Ndimba ina yake imene ndikukhulupirira kuti Amalawi ambiri adabwa, chifukwa kwambiri nyimbo zaine zimayikidwa gulija loti amati za secular, zachikhalidwe. Chifukwa kumalawi kuno paja kuli ena oyimba za uzimu, ena za chikhalidwe. Ndiye inenso ndingofuna nazinso kuti kuimba kwa ine ndimatha kulowa kwina kulikonse. Ndiye ndimba yonkerakera kwa uzimu. Koma nyimbo yokuti muimvetsese bwino uthengawo, nineneretu, si ukamba zimene anthu angaganize, ukamba za munthu kusinthika kuti uzipanga zinthu zabwino, ntchito yabwino. Ikamamve, chifukwa ili mchizungu, ndiye mukayimvera izikhala ngati kuti ameneyi Akutsanzika, akulosera chani? Sikuti ndikulosera zina zake zoyipa ya, koma No. kuti ntchito yofuna kupanga zabwino. Ah, chabwino. Eh. Ayi, timva. Ikakhalanso yoyipa tinenaso njoyipa, ikakhala yabwino. Koma pokamba za uzimu, ndiye kuti mupemphere, mwambopemphera? Kupemphera namba kalekale titabadwa, kubatizidwa ngati mkatolika, ndine mkatolika. Oh. Nabatizidwa mpaka Ndiye pano. zima dreadlocks zija munkapita nazo church? Nthawi imeneyo timabisabe, koma nangasiti kwambiri makhaso mtown, ndi makhala ngati weekend ija kwambiri muli kumashow. Eh, zona eh. Koma panopa ndoti ndi active, olo ku church kwathu ndine waudindonso mu church ngati wazachitukuko. Oh. Eh. Ii, zabwino re. Eh, ah, basi, nthawi imakwana yoti munthu Eh, zona, umakhazikika. Umasiya zachibwana, kuyamba kupanga. Chifukwa muone kuti mudasiya zachibwana, komano tiyamike kwambiri ufumu. Ufumu ndi umene wabweretsa kwambiri seriousness mu moyo Kwambiri, wanu. chifukwa nikanati sinakhazikike kwambiri kumuzi, mwinabe bwezi mwinaso sibwezi ndili kumalawi kuno. Chifukwa mimwayi nde inalipo yambiri yofuna yoti sindikanakhala kuno, koma basi kuganizira za anthu akumudzi ndi inapangisa kuti ah, izizi tikhazikike. Tayimbani imodzi. Okay, ndi apa pa nyimbo yake iyi ndiyotchedwa "If This Is The Way". "If This Is The Way". Yeah. Ngati njira ndi imeneyi. Eh, yeah, ndi pa kumbali ya zoyimbayimba, sikuti timangoyimba paliponse, pamakhala timati ma key. Ndi apa tiyimba mu D. F kulibe? F alimo. F, G so alipo? G alimo. Ah, koma koma timba. X, Y chacha kulibeko. Oh, koma kuli F ndi G. A, B, C, D, E, F, G. Oho. Zimathera pamenepo. Zimathera G. Eh, yeah, komanso muli tima sharp, tima minor, tima augmented, tima diminished. Oh. Momo. Oh. Ndi art. Kodi zimafunika chizungu zimene zimvetsetsa muno bwino te? Zimafunikabe kumadziwabe pang'ono, ndithu. Ndiye tiyimbira mu D. Iyi tikuimbira mu D, kupangira amene mwina sayinika gitara kapena keyboard atenge aziyimbanso mu D. Okay, chabwino. Yeah. Ayi, chabwino. Ndithu. Timve kuti D amveka bwanji, D. Chabwino. If this is the way to my salvation, why should I wait? Please take me, Lord. If this is the time for me to go, I am ready. Please take me, Lord. I see the light beyond the blues. I hear the voices praising his name, the King of Kings, Lord of Lords, calling my name to his kingdom. I see the light beyond the blues. I hear the voices praising his name, the King of Kings, Lord of Lords, calling my name to his kingdom. If this is the way to my salvation, why should I wait? Please take me, Lord. If this is the time for me to go, I am ready. Please take me, Lord. Iya, kanyimbo kabwino kwambiri. Nimachita Zikomo. Nimachita sote mang'ombe kaya marimba ndi mang'ombe. Muone kuti yayi, zinangovuta, luso muli nalo, kama mumayesera. Ngakhale mamveka ngati kabemberezi bemberezi. Ah, msotero, ah, msotero. Kanyimbo kabwino kwambiri. Kasumu kabwino ndithu. Oh. Ndithu, zimene mapanga so ni nyimbo zoti umatha kumangopeka nthawi yonse. Oh. Ndithu. Hayi, nyimbo yabwino kwambiri. Zikomo. Ngati mwangotipeza kumene, mukuonerayi ndi program yathu Tikudziweni. Lero tikudziwana ndi amfumu achingalire Ben Michael Mankhamba. Mukunzi adali ndi madread, koma pano ufumu udambatiza ufumu. Chikhalidwe. Eh, oh, chikhalidwe. Eh, chikhalidwe chinatibatiza. Pano ndi mfumu Chingalire. Kulilongwe kwatiyeka. Ndiye akuti upita umene kosangopita kodi kwa mfumu supita manjamanja, eh? Yeah, sizimatheka zimenezo. Muja nawo kuno. Umene ni Muja nawo kuno mfumu. Ngati mungabwera anthu, kungafika anthu 10 pa tsiku. Hi? So sinkhuku 10 zimene. Sikuti makhala nkhuku zokha. Ehe. Iya, mwinunso gena kake ndithu kokandi. Oh, iyayi. Eh. Ndiye kama umapereka usanayambe kuyankhula nanu? Kapena makukhala kuti chikhalidwe basi, ulemu chabe, munthu osati kungopita basi isawawa, iya. Manzimbenso akhoza kubweretsa mtolo wa nzimbe. Atabweretsa izi ndizi, ya. Oho. Tichite break pang'ono, tikabwerera tipitirira kucheza ndi Ben Michael Mankhamba, tsopano mfumu Chingalire. We'll take a short break, we'll be back in a moment. Programu ya Tikudziweni, tikudziwana ndi Ben Michael Mankhamba, tsopano mfumu Chingalire. Kodi amfumu, Kuganiza. Iyayi, ndikuganiza kuti kodi ndikulowereni pake, chifukwa programu iyi ndiyovuta kwambiri. Kuvuta kwa programu iyi, ndikucheza ndi Ben Michael komanso ndikucheza ndi mfumu. Ndiye ndikuchitira kuti ndikapanda kupanga zinthu zanga bwino. Chifukwa muze kuti anthu akukuonerani, ndi kuti akukolaninso ndi ambiri pompa. Andikola. So mfumu imakhala ndi ulemu wake, komanso Ben Michael ndi mzanga. Komanso ali ndi ulemu wake, so Ehe. pali So you understand, eh? Eh. Kuti ine Ben Michael asanakhale mfumu, anali mzanga, timadya naye nzimbe mtawuni. Tsopano pano mfumu, ndiye zikundivuta zedi. Tsopano mfumu amayilonga mfumu ilibe banja? Zingatheke, chifukwa ufumu ukachokapo, pamene pakhale kunanga ukabwera alendo aphikira ndani? Oh. Eh. Ndiye funso langa lakuti, kodi mfumu amayika pa mfumu kuyilonga mfumu ilibe banja? Kapena mwina madera ena mwina, koma kumbali ya ifeyo ndi khanga timayina okhala ndithu ndi wina wake pambalipa. Ndiye inu alina alipo? Nthawi imene timalowa ufumu, nalowa ndithu kuti amenewa Oh. Adalandira kunyumbako, mudzi mwanthu? Ah, asayilandire bwanji mkazi wa mfumu? Nanga sindivoti ndi achizungu? Ah, mzungu si munthu. Tsopano kumudziko kudalibe azimayi nchifukwa ndikunena kuti, koma muchite confirm, tichite confirm lisapitirire, kuti mzungu ndi munthu, koma adamulandira kumudziko? Adamulandira. Adamulandira? Eh. Chikhalidwe cha chingoni amachidziwa? Iyayi, tanena kale kuti ufumu sikuti nthawi yonse ndi kuti umayendetsa ndiwe mfumu, palinso anthu othandizira mbali. Eh, ndiye ngati munthuyo winayo sauzitsata, ena amakhala kuti ali mbali. Oh. Eh. Chichewa kulankhula? Sali kunoko panopo. Ali kuti? Kunja. Kuti? Pali nkhani zake sitimanena pagulu pano, mpagulu. Nanga choncho ufumu ndiye utheka? Ukutheka bwinobwino. Amayi ali kunja, inu tsopano anthu panopa mwabwera kuno ku Blantyre, akafika kunyumba akawalandirenda? Nduna. Oh. Eh. So to confirm my question, Kodi tikhazikika pamene? Ayi, sitikhazikika. Tidutse tsopano, timalize. Tidusepo. Mwakwatira mkazi wa chizungu. Inu, tati ufumu tinalowa 2010. Ndiye sikuti tingakwatire fo tilalowa ufumu, iya. Ufumu udakupezani mutakwatira kale mkazi wa chizungu. Ndi anaso awiri pano. Oh, makaladi oyamba nda? Tinki. Tinki. Ehe, wina Jena. Oh. Jena sisters, inachukwa dzina la Jena. Oh. Tinki ndi Jena, koma chifukwa cha maziwa anzathu andoti amafuna mwana, amaganizira kwambiri tsogolo ane, ndi anaona kuti nchanzeru kuti kwambiri anawo aphunzire mayiko amene kuno ambiri samathawa kuti kaphunzire ku England. Zoona, eh. Ndi iwo mwayi ulipo kale, ndi naona kuti kuli bwino akangophunziratu kumene kuli kumapita anthu, ehe. Oh. Ndiye kwambiri maphunziro awo apanga kwambiri kunja, sanapangire kuno. Kuno anangopangirako ku primary. Tinki ali nzaka zingati tsopano? 18 pano, pa wapita ku university tsopano. Oh, okay. Jena ndi akanali ku ma secondary school. Oh, iyi akulu atsikana nje. Eh, kwambiri. Eti? Tinki yonso ndiyoti kwambiri akupanga study kwambiri music now. Oh. Ah, chabwino. Amabwera komwe? Amabwera apo ndi apo, maziwa mitengo ya ndege. Ndiyo vutira. Akazi a mfumu ndi Ndi ntchito komweko. Oh. Eh. Koma banja lilipo? Kodi banja ndiye kuti muzikhala limodzi nthawi zonse? Iya, ndingofunsa kuti nanga ndikuchitira kuti Kupangira kuti mwina pali ena ake amene angafuna kupeza mwayi. Ine sinatero, ine sinatero. Mukakhala nthawi imene mmayikumbukira kuti inali yopweteka kwambiri, your lowest moment? Aish, zokhoma ndi takumana nazo. Eti? Eh? Zambiri kumbali za mayimbidwe, zambiri. I think ndipovuta kunene kuti zokhoma Koma kwenikweni there have been lowest moments, eh? Kwambiri. Eti, eh? Zambiri mbiri. Ziya zomafika paja poti kodi dzikoli lili chonchi chifukwa chani? Osangopita kukakhala wa madamu mwe. Ah, sono nanga si munthu ngati chili kumtima kwako kuti iweyo umakonda dziko lako, ndi umangosankhabe kuti basi, ndimene zinakhalira, anthu ena akukhala bwanji? Nanga ilipo nthawi imene mmati, "Koma ndine ndemwedi Ben Michael"? Yoti pamwamba kuti zinthu kunjoya kwambiri. Kuti koma zoti chitenezi ndine ndemwedi, nthawi yake nditi imene? Mafunso amene watu ndi ovuta, chifukwa nthawiso zonjoya zoti munthu kumadzimva kuti ndafikadi kunoko, chifukwa mwina ndafika malo ena ake aja kuti anthu ambiri mwina sanafikeko. Ngati kuti? Zoyekha umachita uzimva kuti ineyo kunoko, ine am sure kunoko sanafike Ngati kumalo. kuti amfumu achinga iwe? Sikuti matama, eh? Iyayi, funso ndafunsatu ndine. Eya. Ine mungondiyankha. Munthu ineyo, chifukwa cha zochitika chitika zoyimbayimba, plus ndi ntchito zimene ndikugwira, ndikumayenda kwambiri madera ajoti ambiri mwina sanafike kolo, mwinanso sazafikako. Ngati kuti? Sikuti kungopita kuti kwakuti kwakuti, koma Kodi funso luvulo yankha? Chabwino, ndakumana ndi zambiri zoti ndimanjoya kwambiri. Ngati kuti? Ngati kuti? Kumwezi. Ngati kuti? Koma chimene matengera nchoti mwina simukanatha kufikako chifukwa cha Ayi, ayi, afumu, milandu mungaweruze inu. Anyway, Ngati kuti? Nakhala ndapanga zinthu zoti ndasangalala kwambiri pa moyo wa Ngati kuti? Eh? Ngati Ya, usati ngati kuti, ngati ziti. Iyayi. Mafunso azibwera choncho, ngati kuti, ngati ziti. Okay, ngati ziti? Eh? Ngati ziti? Ah, ndi zambiri. Oh. Eh. Mmakonda kudya chani, mfumu achingalire? Kwambiri, mafunso avuta kuyankha chifukwa zambiri. Okay, munthu ine paja sindimadya nyama ngati nkhuku, ng'ombe, chanchanchani. Ndimadya mazira ndi nsomba, eh. Ndiye kwambiri ndimakonda kwambiri chambo chokazinga, ndi sima ya ufa woyera. Kusadya nyama, urasta? Ayi, tili ana tikumuzi timagwirisidwa, timatumidwa, osati ntchito, timatumidwa makapha nkhuku, chanchani. Ndiye umatuka amakumbukira imene timaphera nkhuku nthawi imeneyo. Ife timaona ngati unjoya nthawi imeneyo, zija mwina kungoichoka pang'ono nkuisiya zithamanga ndi magazi, ife kumanjoya. Ndiye panopa umazamba kuganiza kuti I think aja anali machimo amene aja. So zimene zinakhanga zinandipangisa kuti ah, izizi kuli bwino kuzisiya izi. So osati za urasta ya, koma kuti feeling ya munthu umene after kuganiza choyipa chimene umapanga, ndi chifukwa kinasiya. Koma so ndimakonda kwambiri chambo ndi sima ya ufa yoyera, plus mwina achina nkhwani wotendera. Eh, zilipo zakudya zina zoti sindingatchule, za zopangidwa ndi anzathu akunja, zoti zabwinonso kwambiri. Fodya simkwemba? Fodya mmakwemba? Fodya uti? Kuloko ndimafuna ndifuse, ndiye ndati ndakumbukira ipo cha munthu uyu ndi mfumu, adzango ndilipiritsa nkhuku ziwiri. Ayi, fodya. Fodya, fodya inu musuta nduti? Fodya sinasuteko. Oh, bwanji muoneka ngati mudasutapo? Ineyo kumbali ya Ben Michael? Eh, mwina Ben Michael analozunguza tipatauli pano. Ayi, koma sati kuzunguza. Eri? Koma basi, koma sina si mbali ya ine imeneyo, and ndimayamikira kuti sinatenge nawo mbali imeneyoyo. Kuti mufufuze pa nkhani mbiri ya ine, mutati mufufuze kwa wina aliyense, sinakhaleko munthu wovuta. Eri? Mwina kungovuta kuzamayimbidwe, kuti mwina tikwere pa stage, kuti kaya kuli mpikisano, nthawi nayo kunali mipikisano. Eh, ndiye ndimavuta adi pa stage ipo, kakhala zoti tikwere pa stage, imene ndimaonesa kuti ndivute kwambiri. Nyimbo imene mmayikumbukira kuti koma inso ndi ndidayimba nditi? Pali nyimbo zambiri zimene munthu umadziwa kuti nyimbo ikali ndi yabwino after feedback kuchokera ku anthu. Chifukwa umangoyitulutsa nyimbo ija, sudziwa kuti kodi anthu ayikonda. Ndiye pali nyimbo zimene ndayimbapo zimene zoti anthu zimakumbutsabe nthawi yawo. Nyimbo ngati achina Kambanga Mwala, achina Moyo wa Town, achina Najere Alonda, nyimbo za masiku amenewo zimene achina kukakhala kukakhala maiko anzathu, ndikapita kukayimba kunja, nyimbo imene ndimawinira audience ndiye ndi achinangwa Motomoto Kasava. Kodi Motomoto Chinangwa munayimvesa? Inu, nkhani ya chinangwa simayidziwa chifukwa ni nkhani zimene zimakambidwa ndi anthu. Oh. Nkhani ngati zachina Gondolosi, ndiye munthu kungoyika nyimbo imakhala ngati walakwisa. Ndiye mukayimba kunja, akakuitanani kunja kaikuba festival, Imene ndiye imakhala hit. Anthu amayitsata kuno bwino. Paja ili mchizungu ndi Chichewa chomwe. Oh. Komanso ndimafotokoza, ndimapanga explain kuti nyimbo iyi chanchani, imakhalanso ngati nyimbo imalowa ku kuza zokopa alendo, chifukwa akamvera nyimbo yamati, "Ah, tiyeni kumalawi komweyo tikaone." Pozabwera kuno kuchilawa chinangwa chijaona kuti, ah, zaboza. Koma wakhala kuti wakopabe alendo. Ndikumva za Good Deeds Day. Ndiye chani chimenechi? Good Deeds Day ni nkhani imene ikukamba kwambiri zo kupanga ntchito mosafuna malipiro, zongothandiza. Iyi ni tingane kuti ndi movement imene ya dziko lonse lapansi. Panopa yasefukira maiko opitirira 100 pa dziko lapansi. Ndiye mwezi wa August tinali ndi conference ku South Africa, kumene anayitanisa maiko amu Africa kukatiuza kuti dziko lililonse liyenera tsopano liyambe kupanga, kumazipangira zinthu pamoyo, pa umunthu, osati kuti ntchito tizingogwira zaulere ya, koma kuti munthu nthawi inake chizikufika kumtimako kupangako china chake. Ndiye ndi bungwe limene likulimbikitsa kuti anthu tiye tizipanga zina zake zongothandiza, even kungomwetulira munthu, sikuti waluza chilichonse, koma umakhala wabweretsa chimwe mu mtima Ndiye wako. kuno zichitika liti? Tikupanga launch chakuti NEVOG, imene ngati bungwe loyang'anira Network of Volunteer Groups in Malawi, tipanga launch ku Lilongwe ku Bridge View Hotel pa Lachisanu pa 28 September apapa, kumeneko kumene tikakhazikitsa kuti mabungwe tiyambe kugwira ntchito imodzi, tizigawana nzeru zogwira ntchito zachifundo. Ndiye national day yake chaka chamawa ili pa 7 April, imene maiko onse akumapanga. Kumalawi kuno tapangako 2 years, koma sizimadziwika. Ndiye pano tifuna pano dziko lonse lidziwe. Ndenu munazipeza bwanji zimene? Ma internet mu. Oh. Kuona kuti anzathu akupanga izi, ntchito ya internet. Kodi si computer ntchito computer sumayidziwe? Ya, ni mfumu yo browser, ni mfumu yo browser. Mfumu ya browser. Imalowa ma Twitter, ma Oh, Facebook mu. Iyayi. Ndiye ambiri tuyenaso uziwa, makamaka achinyamata, kuti ma social networks tisamagwiritse ntchito molakwika. Tuyenera tizipangana share zinthu za nzeru nga zimene. Nthawi yatithera, muti malizirani nyimbo iti? Ndimalize nyimbo yokhuza za chikhalidwe. Iya, ndimaona ngati Kambanga Mwala. Pali nyimbo zina zake ukamayimba wekha zimavutirapo, ukamayimba ndi gulu zimakhala zophweka. Ndiye ndikupasa nyimbo yotchedwa Msampha. Msampha. Ya, kuti mbali zonse zonse mmene wa moyo wathu timakhala ngati tili pa chiopsezo. Mwana wochokera banja lolemera amakhala pa chiopsezo choti amatha kupeza ndalama zoti akhoza kukagula chamba, akhoza kukagula mankhwala oledzeretsa. Mwana osauka amakhalanso pa chiopsezo chofuna mwina kukaba, kukatani, kukapanga zoyipa. Ndiye mbali zonse zonse nzoti si zabwino ya. Timvere Msampha imeneyi. Chabwino. Kuchokera kwa amfumu Achingalire, Msampha. Samayike mtedza pakamwa pakhoswa mayi, mwana wanu akodwamo. Chuma ndi msampha, mwana wanu akodwamo. Ndi nyimbo imeneyi ya Msampha tafikanso kumapeto a programu yathu madzulo ano. Lero timadziwana ndi Ben Michael Mankhamba, ndi mfumu tsopano amfumu Achingalire. Kufikira sabata yamawa pamene tidzabwerenso ndi mulendo wina, uyo ndi Ben Michael Mankhamba, mfumu Chingalire. Tikusiyani ndi yomweyi, Msampha. Ndine Brian Banda, wishing you the very best of the evening and goodbye. I am so happy because of you. I am so happy because of you. Women are so happy because of me. Tathokoza kwambiri. Zikomo kwambiri.